Mama, kenapa? Mama sakit tenggorokan, Mak. Kenapa nggak diobatin itu aja? Ini nih, Mah. Ini obat madu Vitasma untuk sakit tenggorokan sama batuk. Oh itu, coba deh Mama minum. Untung saja aku selalu sedia madu Vitasma di rumah. Jadi pas pada saat mengalami tenggorokan kering, aku selalu langsung konsumsi madu Vitasma karena dia tuh langsung bisa melegakan tenggorokan dengan rasa nyaman karena dia tuh terbuat dari bahan-bahan alami. Oh iya, dan ini bisa dikonsumsi dari umur 2 tahun ke atas. Dicobain yuk.